Ala, ti nami reci kako je to bilo na Golom otoku kad ste šli lovit ribu, ala reci. Ne slikam. Kako je to bilo? Ona je pala u more i tako. Kako su vam rekli na Golom otoku? Šta su vam rekli na Golom otoku? Rekla pička. Znači, Ste rekli kako? Dobro ja njom kažem, dobro jutro gospođuce. Ona meni kaže, odu u pičku, mater ti dobro jutro. Na Golom otoku kad ste prišli Zibarku, ja sam došao na Golom otoku i Frankolica. Znaš stari domaš, taj je u stvari pokojni, ja sam živ. I ja kažem njemu, gospođo, dobro jutro. A ona mi kaže, odu 3 pičke, mater ti dobro jutro. Stari, ideš na Jubi Tubi, Na Jubi to. Tamo snimi ovu ubojicu, neko od dječjeg srca. Ovo je najveći koljač u Baški. I ona meni kaže... Šta ti je rekla? A pička, znaš kao, ona, ta žena imala tijelo ko amfora, a facu imala ko funja. I ona meni kaže, druže moj, dobro jutro. Ona meni kaže, odu u pičku, majko ti dobro jutro. Jer ona bila u zatvoru. A one su, šta su one radile? Prale su terasu tamo. One su prale restoran, a imale su sice ko smokve. A ne da volim marinadu. Jer sam je ona rekla. Šta ti je rekla? Skazat ću, ja volim marinadu. I onda smo mi pobjegli i onda smo nas lovila policija. Milicija tada? Milicija je bila u Jugoslaviji. U Jugoslaviji? Da. I onda dođemo u Bašku i jedan ribar kaže ste zapali. A mi kažemo 7 škorpina, a on kaže 7 koka. On je rekao za škorpina su to koke. Kako je bilo na Bosaru? Veloj Luki? A Bosar je bilo pakao Kinave. Tamo je bilo jako lijepo i oni su muzli krave. I tamo je jako lijepo bilo i velike sile su radile. I 1000 ovaca su pasli. Ti si običan kreten. Ča meni tako govoriš? Pa ja te za televiziju snimam, nala. Reci kako je bila pjesma vezana za Bosar. Jurandvorska pjesma za Bosar. Jurandvorska pjesma ovako bili Jurandvorci. Ovako je bila pjesma. Kana rađe prije iz Bosara, on nađe mašur i tovara. Hej! Dalje. Ide dolu na tu branić, pa motorne Boško hitina veli Zoran Skanić. Noći grade magistralu i sa njome dam na bulevaru. Batovači idu priko rike, pa na beli torbicu perike. Ej! Bravo, pravi si, čestitam ti. Kuhaj, moće rjenje lance, vatovačke ovce. Žene su ko bi luderali, pa su poput šriva obećali. Opet ide lipi gospodine, ovo što se črila od kobile. Ej, svaka ti čast, Jurandvorac si, čestitam ti. 63-godišnji Jurandvorac je pa sam sitno je šetno življenju. 63. godine običan kreten. Bravo, svaka čast. To je to. Mario Skacić će Jurandvorci grade magistralu i sa njome dava na more. Jedan lijepi pozdrav. Bravo, svaka čast. I ugodna večer.